Haukiba numit Taraga Marinigi mamangdagi thiba khangdana lakiba Samis mioi amang asi Ccpur Da Asiba Hakchang oina phangkhre. Asiba Hakchang oina phangkhraba mioi adu Assamgi Sonitpur district tagini mahaki mamingna Dukda Hazarika kawi hari presna phangba paugi source amana hai ngasi Asiba Hakchang oina phangkhraba Dudka Haukiba July thagi kunga tareta mahaki Mayambaga loinana Bharat Infra Private Limited PIPL gi lever oina Ccpur gi Maukal village to thungki makoi animak Maukal village to hangba company gi camp ta numit adugi ahing len ki hairi mathangi numit July kungani panda Hazarika camp adudagi thokki badagi thiba khangdana lakhibani hairi numit adudagi hauna local CSO ga khusam naduna Singat police station gi police personnel singna thiduna lakhibani ngarang ayuk tuibai Turelda thawai yaudaba Asiba Hakchang oina phangkhibani hari police na Hazarika gi thawai yaudaba Asiba Hakchang Turelda gi lokhatuna Ccpur district hospital gi mokta thamkre misi asigi matang da mari leinaba police station da ain gi oiba thijin humjin bagi thabak chathaba hokre hari Kuki khulai paiba paidaba singna thingkhiba thangjing chingdagi horakpa ngaidai da maril semjin ba hokre Kumja 2023 gi me ahumdagi chatharakhiba lana sina maram oiraga Bishnupur amasung Ccpur district ka tainaba maru oina Moirang isigi manung chanba chingkhong chinga gi lafam kaya da ising piramba thangjing chingdagi horakpa ngaidai dam maril thingjilamba du ngasidagi semjinba hokre dam asina low panba yadana leiriba amadi low panba horaba lawfam kaya ising watpagi awaba phibam da leirkhiba du Deputy Commissioner Bishnupur amadi MI Department ki Chief Engineer ki pautak matung ina MI Bishnupur Division ki Executive Engineer na luchingba team amana yengsin khraba matung asidagi dam maril semjinba hokhibani Red Zone area da laiba lawfam ayamba oibana low pandabadagi hariba dam maril asi Kuki singna thingkhibaga loinana fumjinduna leirambani hariba dam maril asi semjinba hobaga mari leinana Moirang Kendra apunba longmi sinmi amadi nupi lufki secretary L Manglemna paumi singda hai Ccpur amasung Bishnupur district ka tainaba chingkhong chingya gi nakal Red Zone area da laiba thokliba irang asigi mamangda law unaramba maru oina kwakta turel mapal tera khongsang bi tronglawbi Kudek bigi lawfam sing hojik su ising fangdabagi awaba mayoknaribani adubu hojik ngaidai dam maril asi sengdokpa horabani na ising fangamlagani haibigi thajaba lei adubu hariba dam maril asi sengba amasung semjinbada numit nini humni hena changba yai security gi jackson thorang lokhat patangai fadabana ayuk pung 9 dagi excavator sijenaraga nungthil pung ama rom tamak matam phangmana khumang chausen badi ngamdri maramaduna DC amasung SP na matam khara hena security gi coverage pibi rabadi hena Fazana semba ngamgani Mangna makata na hai ngaidai dam maril asina tera khongsang bi laithel local tronglawbi nawsekpa local khudekpi local da thorang asina ahenba ising yohanba ngamlagani asigi su mathakta khudekpi maril amadi Moirang Turelga samna raga khumbrang local marong local kwakta khuman local Moirang khunau local amadi sandong local na chingbada ising phanganba su ngamlagani DC amadi SP Bishnupur amasung MI Department na lomi singi damakta honabiriba asigi damak lupki maikaidagi thagatpa su phongdoki mangna makhata na haikibadi irang asina low panba yadaba lawfam singi leingak na pigadaba lomi singi compensation ahanbagi oina thokraba makhata rakpa ngamdribasi DIT gi maikaidagi website ta asoiba khara leibanani haibase athuba matamda yengsinbiu masigi matangda DIT gi officer ADM Bishnupur ga unaduna wari sanare lomi singi wakhal Hantan biganu hainasu makataki. Ipa ipu haktaktagi manipuri khunaida mathak thongba singna makha thaba singbu nungsina loinarai karem narakte. Ipa ipu haktaktagi manipuri khunaida mathak thongba singna makha thaba singbu nungsina loinarai amasung karem nabagi licha sajat khak tawrakte hairaduna karem naba ragging gi chanabi asi leiba asigi atopa mafam singda uba fanglaba su Manipur dadi leite haina sintak hal okram Manglemna phongdokre wafam masing asi Manipur University of Culture na sinduna mahikol asigi Kanchipur da laiba extension campus ta pangthokiba National Anti-Ragging Day gi thoramda saruk yarduna mangna phongdokhibani mangna makhata na hai karem na bahai bathaba asi mioi bagi hak khongaw na bathawngni thawong asi tawhaide maram asina India lengang na ragging thingnaba anti-ragging week haina chahi khudingi August 12 dagi 19 phawo pangthoktuna lakli thoram asigi saruk ama oina Ngasi mahikol asida su numit asigi manung chana thoram asi pangthokpani Manipur gi mahirai singi marakta thabak mathak thongba singna makha thaba singbu nungsi bigadabani makha thaba singna su mathak thongba singbu ikai khumna duna amatta oina nungsi chanana mahai taminagadabani haikhe mahikol asigi tongan ba department singi oja sing amasung mahirai singna saruk yakiba thoram asida thangta department ki guest faculty okram
Manglemga loinana Librarian Dr. T.H. Komdon, Anti-Ragging Committee member Dr. I.T.K. na mathang sitna thoiba mithunglen Thoramapu amasung akhanaba mithunglen oiki. Thoram asida Anti-Ragging Day haiduna pangthorakliba asi karigino haiba yauna maheiroisingi marakta asiguma mioibagi hakta singnaba karemnabagi lichat chaloidabani haina sintakhal asina marik chumba wafamsing fongdoki. Pakistan gi lanmina lalhauba Neikhaikhre Hatkre Trumna lalhauba lu BLA terrorist ni lauthokre. Pakistan gi lanmina Afghanistan border area da hojik chathariba operation asigi manung chana khulai paiba lalhauba Neikhaikhre Hatkre loinana Pakistan da lalhauriba Baluchistan Liberation Army BLA America gi President Donald Trump na terrorist group amani haina official oina lauthokre hairi. Pakistan gi Baluchistan na ningtamba tanba amadi terrorist oina thabak tawwa lalhauba lupsing leiri. Lupsing asina Baluchistan da leiba khani gi polamsing makhoi gi oina honarakpani adubu Baluchistan hariba lam asi Pakistan gi saruk ama oibana maram oiraga lam asi bungak senba amadi irang thoktuna ingna tapna lehanba haibasi Pakistan government gi mathauni maram aduna lalhauba sing amadi Pakistan gi army singa chawna haukiba chai kaya gi mamangdagi mukna duna lakhibani. Baluchistan da lalhauriba lupsing mathang manau naina terrorist group ni haina lauthorakliba asi Pakistan gi field marshal Asim Munir amadi America gi President Donald Trump ka naksinarakpagi mahaini hairi. Trump na India da tariff thamjilakibana Russia da chawna awaba kaya mayokna hale. America gi President Donald Trump na India da chada Neikhaikhre tariff thamjilakiba sina maram oiraga Russia da achobu chaitheng kaya phangba haibadu oire haina report amana phongdorakli. Report asigi matung ina lakliba August 15 da Alaska da Russia gi President Vladimir Putin ga unagadawriba asigi mangoina na achoba paujel ama piba oina Trump na lana maram oiraga Vladimir Putin gi leiba Russia da economy gi achoba awaba mayoknare. Maram aduna Russia na hojik chaliba khongthang asi handoktuna chawkhatpagi lambi da jangsinbana hena fagani haina su phongdorakhibani hairi. India akia khangpiduna chada Neikhaikhre tariff thamjilakhrabasu China gi mamangdadi Donald Trump surrender tawbaga pangkhak oikhre. India da akia khangpiduna chada Neikhaikhre tariff thamjilakhrabasu China gi mamangdadi Donald Trump surrender tawbaga pangkhak oikhre haina report amana phongdorakli. Report asigi matungina America gi President Donald Trump na China da tariff thamgani hairamba adu amuka numit 40 rom yaithoktuna thamkhre. India yauna malem gi leibak kaya da tariff lepa leidana thamjilaklabasu President Donald Trump China da di karishu tawba ngamdre haibasi yamna mayek sengba wafam ama oire. Panbe yabadi malem gi atai leibak sing amadi America ga potlam kaya thadok thajin tawnariba asigumbana China amadi America ga su thadok thajin tawnaduna lakhibani. Adubu Donald Trump na China da tariff thamjilagani haina thamkhiba matam adu loisilakpadagi amu hana China da tariff thambagi matam adu sangdokhibani. Donald Trump na China da tariff thamjinbada akiba phawriba asi China na piriba rare earth ki potlam sing thingjilakpaga loinana atai potlam sing da su chawna tax thamjilakadra haibagi akiba leibadagini. Handak pangthokadawriba Ccpur Lamelan asida China gi President Xi Jinping amadi Donald Trump ani unaragani haina su report asina makhatari hojik America na mamangdagi hauna tariff chada chamagani fu ga manga thamkhibani. Madugi paukhum piba oina China na su America da tariff chada chamaga kunga manga thamkhibani. Loinana Geneva da pangthokiba mifam amagi matung ina China amadi America leba anina matam khara tariff makhata na thamna danaba yanakhibani. Editorial kalam mukangla paudagi lakhocharake miyamgi khandaba politician singdagi miyamna cheksinba matam oire. Lengangna semjin bidraba lambi sing miyamna semba haurakhiba asi lengangna miyamgi yaifanaba karisu tawdre. Miyamna mikhal pangthoktuna mihut oina lengaki thaugai pangnaba thagatkhiba legislature singna Maraibak miyamgi yaifanaba hotnabagi mahut tangbal langna hena lumna lauduna leirakhibadagi miyamgi punsi amasung lanthum ngak senba ngamdre. Makhoigi mafamda maraibak miyam munungsiba ngamdaba amadi maraibak maramdam bunu chawkhatpagi maikaida khumang chawsil hannaba hotnabagi mahut tangbalna hena lumna lauringaida miraibak macha illegal immigrants singna lamdam asi langoi chanchinkhibada natuna makhoina yelawmi singdagi masing henduna makhoi bukhubam nungda thamlakhibadagi yelawmi singna maramdamda karishu tawba ngamdabadagi malemgi leimaidagi khongol mutkhiba yabagi phibamda leirakle. Illegal immigrant amadi mitop miyancha singna langoi chanchinkraba furup asi mache tana thugaina balalongi saruk ama oina ing 2023 gi May 3 dagi chinku ki jo terrorist singna khangaudana mitei miyamgi mathakta landaраktuna paktak mihat yumkai mai thabadagi lanjenarakhiba miyoi lising humfu hena relief camp ta chungjafam laudun leiri. Mayum mai thadokhibadagi lanjenarakhiba mitei singna masa masagi mayumda hanjunba ngamdana leirakhiba chahi ani hele. Loinana lanjenarakhiba singi ingkhol yumfamna chingba leirami haiba fawba khangdana batem khaikhre. Masida natuna chingya tamyada leiba mitei singi labuk sing makhoina khudum chanchinduna thamkhibadagi lau uwa ngamdabagi wathok leiri.
Amaromdana Central Government na langi waragsin purakpagi namada buffer zone semduna mitaysing changbada thingma thamli. Masida natuna miyamgi lifeline oriba national highway singda mitaysingna chatpada thingma thambada miyam amadi laingangna karisu tawba ngamdana leire. Hawjik oriba Manipurgi phibam asi illegal immigrant singna yelhawmi singi mathakta makhoina leiba amadi yelhawmi singna maramdamda maningtamna hingba ngamdabagi mayek laraba khudamni. Illegal immigrant chin Kuki jo narco terrorist singna mitay miyamgi mathak landaduna fongna singnaragliba sinataba yumlonaba laibak Bangladesh amadi leiba asiga chauba state singdagi changsilakiba tongan-tonganba community singi miyoi singsu ising ichawgum lepa leidana lakiba singda khunda laita sinba amadi lamdam asigi miyamgi sinfam munkiba asigi makha chatharakpada furup asi makhoi khaya nungda yosinaba karamba makhalgi lanjang chatharakadagi haibagi chingnaba leitaba nate chahi cha kaya maning tamba leiba Asiatic sovereign country oirakhiba Manipurna ing 1949 da India gi phiba nungda tinchinkhiba telaba matam chahi 63 lom asigi manungda aponbagi saktam ngakpa ngamdabagi phibamda Leirakliba asigi maram karigino haiba tarabadi leiba asigi politicians sing maru oina Manipurgi politicians singna uhelakibani haina lawi masina maram oiraga Manipurgi miyamna politicians singdagi chaksinba matam oire.